Omogorobo muya umwanchi omurigererwe getaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii kerongwege na kwaberugo kwegokya ase mirobero yonsi eritko rya rero kerorire neritko rya Ijuma tariki 30 cy'umutenyo 12 umwaka no w'ekiribibere na 2022 ekerobono ritgarete eritko rya Ankelioka elio totambuke umwaka muya w'ekiribibere na 2023 kinga kingiye kero cyaragire Chinsa Ikomi cyabona mogoroba ekerongo kwariganya SMS Amayia elionko manyumna nara yana kwariganire asenchera ere yobwenge nyarana bakwendera gotanyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni ora tanyora wetera Ndizi TV News na bogo tweet wetera @Ndizi TV News boigo ase website ito ni ora tanyora wetera www.ndizitv.or.ke elio togendere gusanga mankeri tariane Everlyne Osero tokubwatrana nere Joshua Auta sensemo imanyererio kabana into ikomerio Amayia ya Chinsa Ikomi asenchera yobwenge ni gotoko ya chaka koruase county ya Kisii awase abamenyi ba bombe taibere yo gotoka se sub county ya Kitutu Central babori wokeania obotumeki bwebinyuwa byogotindia ebyanene byeirira banke gosiria amagimabo ni gakwanwa magega yo musacho yo mubwe myaka ya igatwa konyorekana ase nyumba yaye emambe ya rero gasireti obugima bwaye asekerege kageire bunanigo atumegete amarwa sobonge yekairera ere gusiro bugima Onyagosira Bernard Ouru Siambe Bernard Obai Siambe ne yanko yane inche narenge gasiyane kisugirigitega na akura na minyoka nairana ndo gwetana ndamanganande amangananye kana chikonyafuatiria ngwakiro twatagitaiche omawandenga ya ayatali arayo ni gonde muuru Ouru okura na kominyoka igo na kuangalia na arano mano Ouru oku akameka nyomba na nyoro musirire bono musimu bw'isere tare moja mambiende mambina lili tukoli umuiso kero kenda abantu nabo be aliganetie senjira yukuragira buya naende umuntu kero kende nabo ranyore kumire ndagira uri korengana munutanya kuri ebe extra sumubere iye narenge kubasaba naende nabo nduranyoro gweswanani kero kende guchikunywa marwa atanya kunywa onyora mubekira sakon iye narenge kubasaba abantu bamintu tuire ngora samarwa na kero kende chinchira chinde bintu mbirole swana ni asengenjo yichisereji utanya gwe swana ni bikorentoro bakon Oyo kabeire omugavana bwe county ya Kisii James Elvis Omaribongwae nigaikira nabo syo bwe bunge eriko unenkiwa asemeremo yobokoreri bwe serikali gose public service ase alino kwegena munana chikonyora libaga liyo gokore meremo asensemeyo asekeria bunana bwate obumanyi boisaine asobokoreri bwe serikali Unenchira ya moyo korwa basemi bwa bene gochiasabana anene chinga kiechiga barasu mutumoko mutambe bwa masomo nigo ekanisa ya Adventista ya Nyamira Southfield babeire bagokora amaigerio ase omurobero manyikante bune kampuri yaberege koira EKM ase skuru ya Musocha Academy kampuri eyo nigera bege koera abolitkoria ankyo ase barokiro kwege nabuna oboseme buli abana babeire bakonyora nigo barachiko bakonya asa matukabare busyo abana baiga ekero twabaretira ase kamburi ebakorwa ase bamenyete nyomba chingiya bone ekero twabaretire bagocha bamenya ase chitenti yani chitenti ne chiema una bono gaiga baroki gaiga no abana baitu bagocha bararara ekero bararire gaiga egere ba experience obugima nganga ki gochibosyo bagocha komenya kerande kero kende mechande kunyara kwabage gocha igoni na kitoko bareta nga tubegerie ngakima gwento nyara kwa kumenya no ni chindagera ngakima gwento nyara kwa bagochirwire ngakiyo bokongu munamane kere mbure gotwa na bogusangiane kero kenda macha gocha sa mariko nkubegeri turenga ngaki bakunyara kwa bakuruga na go korashindagera ekere mbura ya ture rero iga gotwatira gocha sege tuno gekoruka yasakawa twaro korega ntwekoro kwa hiking twatarire twikirororo twamanyire story ya Sakawa na inde mono twariro gutunganya sai igonto genderete kumanya mono igoro ya ogotongi kartoga ndetokora hiking
Omuseneta omuchore bwe county ya Bungoma Wafula David Wakoli ni gatia niwe bene maigayereyo kobwa obochori obwo wetrase kiama ya Ford Kenya ni goritkoria rero atia niwe ruchaka bokoreri ase abananchi nomurobe gose Wafula nigo anyoriro bobuyobwo magegayo mosene oyo kabero moseneta obungoma Moses Wetangula kwenyorera libaga buna omonogeri bwe bunkenene. Wafula David Wakoli, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Ikomi bene ye Senate nigo yabeire gegotegerera amamocha yo mugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza ekyo kyairete aba MCA be county assembly ya Meru ko mwaka isiko nabono ritkoria rero nigo ebe committee yo yachakire bikaro bya bene bunenchire ye moyo kubwatuka orobotiro moyo kubwatukana noko na chago se Kawira nachikogendera koba umugavana we county yo gose nigo awa kwa isiko magega yabarabwo gotegerera bono amamocho ayo kumusomera mamochae nabo igo gotegerera obosaiti korwa anene korwa sensemo yae nabo igo korwa se aba MC yabwo. Namagega yo moseneta omochore bwe county ya Bungoma Wafula David Wakoli gotianwe ruo chako bokoreri bwaye nigo egatia baseneta babeire bakumwarigania asensemeyo na kumugania ucho kubwatrana eriyo kwenekya ngo ikiranya bare hali abwenerete ase abananchi moseneta ndo mochore bona lwale na bwataya. Speaker, kwanza ni kwamba ameweza kukiregeshea hadhi chama cha Ford Kenya ambacho ni chama cha kutoka mwanzo katika vyama ambavyo vilipigania vyama vingi nchini Kenya. Mheshimiwa Speaker, mimi pia nilikuwa mwanachama chama cha Ford Kenya awali katika safari yangu ya siasa. Kwa hivyo karibu katika chama, katika Senate, na pia tutarajia mchango wako utasaidia pakubwa bunge hili pamoja na watu wa Bungoma. Katika kura ambao ulishiriki kulikuwa kuna vyama vingi ambavyo viliweza kukupinga, na nafikiri kitu ambacho kitushangaza ni kwamba wale ambao wengine wanakupongeza hivi sasa ni wakakaka vile vyama ambavyo vilikuwa mbele, mstari wa mbele wakiponda chama chako na kukuponda wewe binafsi kama mgombea wa kiti cha Senate katika eneo la Bungoma, kaunti ya Bungoma, wakati speaker wa bunge la kitaifa sasa ambaye ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya pia hakuweza kumpa heshima hiyo kwamba pale ni nyumbani kwake. Kwa hivyo angependa apate kijana ambaye kiongozi ambaye yeye mwenyewe ameweza kumpendelea. Kwa hivyo hiyo ni siasa. Mheshimiwa Speaker, ningependa mambo haya nikiyazungumza. Ekiombe ky'abachori n'ekimbebe IBC nigo kyaenekirie okweyarigania bwikiranu asobachori bokebwekerwo kyobochumbe asebunge ya Garissa Town obwoborobeire gokorekana kitariki 5 cy'umutenyo mutangani omwaka ugocha kurengana no mukomishona bw'ekiombe kya sensemeyo Abdiguliye amariganio nigo agendrete asaganirie abana siasa bonsi kwenekia omoremberi okigoikerania obachori borobwororo okona chingaki kibarenge kurwa maigero gochasibali chigotenenera obochori obwo uliye nigatawuna ekiombe kyo kya IBC ngeche kobwatarana nensemo yoborendi erigoikerania obochori boroboronge engana boigo yabagekwewa okoboko no mukomishona bwensemeyo Boaz Jerutich. And we are very grateful because we always talk about Chibukati, but the real person who was in charge commit specifically this area
trust us that we will count each and every vote that is cast. We appeal to you to cast your votes and peacefully go home and leave the commission to do its work in terms of tally, in terms of announcing the results. The commission is prepared. We are currently concluding training of presiding officers. We have made arrangements. We will work very closely with the IEBC to ensure that we conduct peaceful elections. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore, my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote. And we want to assure them that we're going to provide security. Abaya nyimbo ime yomucho Nakuru nigo bamubekire byara omusaye bw'emyaka 23 aserieta Jackson Marucha uyo manyakaine mono buna Rogers uyo kageire koba umuteneri w'ekyombe kyobosaria ekyo kemanyikanete buna genge la confirm ekyo kyaberege gucanda bamenyi bensemeyo anena samangana yo boibi nabo igo ase ogorusia abantu obogima nigo boigo baba kubeka byara ebyomo gati abemeyo ebiyo kageire gutume kwa agose n'abasari abo ase okubaita abantu abakagerwa bande batano nigo bagenderete korigwa ase omusako yogenderete. Yesterday there was an operation. Of course they have been on our ladder. Tumekuwa tukiwatafuta for many days. So jana tukasikia there was a meeting. Kulikuwa na mahali walikuwa na mkutano and on a tip off officers were able to move in very fast. And they managed to arrest him as his counterparts, his colleagues, mikora wenzao walipotoroka. It is said that walikuwa na gari hapo ilikuwa imejaa visu. For whatever the mission they had, we are yet to establish through our investigations. On the onset of the confirmed gang, things appeared not to go well, so he alleges to have surrendered to the OCS Bondeni police station, which information we are yet to verify. But he says that he was on the verge of reforming completely. Omwancho murigerirwa no gwikiraga igano ngukurira Amayia Chinsa Ikomi asenchira yo wengega iga kerongo kwenyore muna kachiko gusege koragense mo nabo igo Chinsa isato cyamagoroba no chikomera na Nere Vincent Onyancha iri akomanye asenchira ere yo wikirano kero abasaki baito bagenderete gutwariganeria kurwase Chinsinyo au ono mwancho murigerirwa ngo gwakiranga mbiamono asogochora kobana inche bali bonsto bato kubwatira na kwene kyamangana ya wikira asenchirere nkeranu ni gonko bakiranga mbiamono yora nabo kugendera gotonyora asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bago tweet wetera @Ndizi TV News baigo ase website yaito ni wara tonyora wetera www.ndizitv.or.ke ekaro wana oto chigo tamboka omwako moya buna inche Everlyne Osero na berigi ngokoretera mangana maya senchera erenkera nungo wakiranga mbiamono manchu murigereria sogochora kobana inche nanene mbiamono asogochora kurigereria Ndizi TV na buo obwansu bwo Gusii. Ndizi TV ni gotokoretera mangana maya asenchera yobo ikirani gotokoretera meroberio meroberie kogosemya meroberio egokogokia na baige meroberie nde menke eyekerore asenga yao oragenderere kwegokia igobono aso mwako yo moya togochikosoa umwaka bwe 2023 togosaba ogendere koba mona into ogendere kuru gosira kwao erio na into buna egetaseni kya Ndizi TV togendere goska mutwe asensemo ya nengo kuganeria omwako romuya monguru kara twanchire tumirane omwako gocha ekerongo kwanerio twaro omwako romuya nabo igo oibwa masesenia iretariane Everlyne Osero nigo twabwatirana nere Joshua Auta sensemo imanyerio nabo igo Abigail Nyanchama oyone kya chibichanerio gicha wikira senchira ya bene. Ndizi TV, ubwansu bwo Gusii.
Mchungaji Murwabe Peter pamoja na kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii wanawaalika katika ibada na tamasha la shukrani katika uwanja wa Kisii Primary tarehe 31 Disemba mwaka huu. Tamasha hili litaanza saa 2 kamili asubuhi na baadaye kutakuwa na kesha ya kukaribisha mwaka mpya. Mungu akaniambia, ukienda kwenye uwanja, ambia watu wangu nimewapatia one more year for productivity. Kutatokea muujiza. Utabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji mashuhuri wa muziki wa Injili kama vile Solomon Mkubwa. Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Yes! Dr. Mbuvi. Nguvu za giza zimeshindwa. Douglas Otiso. Sara Magesa. Yesu kawaambia wanafunzi wake. Pensila Mora. Mary Kerubo. Samin Tabo. Sami Baraka. Boni Amsala. Isaac Nyabuki. Jocelyn Nyasarura. Embassy Praise Team na waimbaji wengine zaidi. Hii itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutoa shukrani na hata kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Njoo na ujumuike nasi tunapopokea na kumshukuru Bwana kwa hali zote.